Ini dia batik Venom mendunia. Sony Pictures menyebut bahwa karya ini merupakan perpaduan sempurna antara budaya Malaysia dengan karakter Venom. Tapi kejap, bukan ke batik ni Indonesia punya? Kenapa Malaysia pula? Kalau kita cakap pasal batik ni, dia memang tak lari lah daripada Malaysia dengan Indonesia kan. Walaupun kedua-dua negara ni kan selalu bertelagah kan dalam media sosial kan. Tapi hakikatnya sebenarnya jiwa mereka ni sama lah. Saya rasa itulah bezanya ya, kalau dilihat batik Malaysia dan Indonesia. Komposisi dia pun berbeza sikit. Dan kita ada kepala kain, badan kain dan sebagainya. Adalah kalau ikut batik Pantai Timur kan, dia ada komposisi dia sendiri dan jenis bunga yang digunakan pun memang berbeza lah. Walaupun kalian dituduh mengklaim batik ya, tapi coba lihat ya, Sony Pictures ya, satu perusahaan filem dunia ya, lebih memilih seniman Malaysia ya. Halo teman-teman, selamat datang di channel Ria Oktorina. Di kesempatan kali ini, kita akan membahas karya luar biasa dari seorang ilustrator asal Malaysia, Arif Rafhan, yang membawa batik ke panggung internasional melalui kolaborasinya dengan Sony Pictures untuk mempromosikan film Venom, The Last Dance. Karya ini tidak hanya memadukan seni tradisional dengan dunia modern, tetapi juga membuktikan bahwa batik mampu tampil dinamis dalam berbagai medium, termasuk dalam promosi film Hollywood. Sebuah pencapaian yang patut kita apresiasi dan banggakan bersama. Sony Pictures gandeng seniman asal Malaysia untuk buat artwork motif batik Venom. Dalam rangka merayakan perilisan film Venom The Last Dance, Sony Pictures Malaysia menggandeng seniman dan ilustrator asal Malaysia Arif Rafhan untuk membuat artwork Venom dengan motif batik. Sony Pictures menyebut bahwa karya ini merupakan perpaduan sempurna antara budaya Malaysia dengan karakter Venom. Managing Director Sony Pictures Malaysia Simon Foo mengaku bangga dapat bekerja sama dengan Arif Rafhan untuk mewujudkan konsep unik ini. Menurutnya, proyek ini merupakan contoh yang bagus tentang bagaimana fenomena budaya pop global dapat dipadukan dengan warisan lokal. Tahniah, selamat saya ucapkan kepada Malaysia ya. Walaupun kalian dituduh mengklaim batik ya, tapi coba lihat ya, Sony Pictures ya, satu perusahaan filem dunia ya, lebih memilih seniman Malaysia ya untuk bekerja sama dengan mereka dalam melukis batik ya. Tahniah ya, tahniah. Walaupun dituduh mengklaim ya, tapi percayalah ya, Malaysia, Indonesia mempunyai batik yang berbeda ya. Indonesia mempunyai batik, Malaysia pun mempunyai batik ya. Sama-sama mempunyai batik. Jadi di sini tolong stop untuk rakyat Indonesia mengatakan Malaysia mengklaim batik ya. Perlu kita sadari, Indonesia juga mempunyai batik, Malaysia pun mempunyai batik ya. Tahniah Malaysia. Korang nak tengok batik Malaysia combine dengan watak Venom. Ini adalah karya pelukis Malaysia Arif Rahman Osman yang viral hari ini. Sony Pictures siap upload video dengan gambar sempena filem Venom The Last Dance yang akan ditayangkan tak lama lagi. Tapi kejap, bukan ke batik ni Indonesia punya? Kenapa Malaysia pula? Okay guys, jadi dekat sini kalau korang nak tahu, sebenarnya ada beza kedua-dua batik ni. Ada batik Indonesia dan juga batik Malaysia. Asal-usul batik ni memang berasal daripada sejarah yang sama. Cuma ia berkembang dengan cara berbeza. Apa beza batik Malaysia dengan batik Indonesia? Batik Indonesia biasanya dihasilkan dengan falsafah dan simbolisme, khususnya dalam budaya Jawa lah. Malaysia punya pula lebih bercorak moden dan juga bebas. Banyak bercorak flora dan fauna. Kita boleh nampak perbezaan tu. Tapi yang untuk cerita Venom tu, itu adalah karya pelukis tempatan dan ia adalah batik Malaysia. Jadi pada pendapat aku, batik Indonesia ini lebih menghormati tradisi, manakala batik Malaysia lebih dinamik dan moden. Tapi kedua-duanya mempamerkan keindahan seni lah. Ini dia batik Venom mendunia. Okay, so kita boleh cakap mendunia ni kan, so maksudnya ada sesuatu yang dah dibawa ke peringkat antarabangsa. Macam apa yang saya nak kongsikan ni kan, ini adalah berkaitan dengan satu kebanggaan yang dibawa oleh seorang artis tempatan kita, iaitu nama dia Arif Rafhan. Ataupun nama penuh dia Arif Rafhan Osman. Sebab apa?
beliau punya hasil ni, hasil batik ni yang korang boleh tengok dekat belakang, ini adalah antaranya tau. Dia ada beberapa yang dihasilkan dan ini adalah antaranya. Hasil batik dia adalah merupakan kolaborasi dengan Sony Pictures Malaysia untuk mempromosikan filem Venom. So korang tahu kan cerita Venom kan? Cerita Venom sekarang ni dah yang ketiga kan? Betul tak? InsyaAllah lah kan. Setahu saya yang ketiga. Sebab yang first keluar masa 2018, lepas tu and then 2021 kan. So korang yang peminat-peminat Marvel tu, korang mesti tahu yang Venom yang akan keluar ni, which is akan keluar pada 24 Oktober ni. So tajuk movie dia kan Venom The Last Dance. Kalau korang boleh tengok dekat social media artis tempatan kita ni, iaitu Arif Rafhan ni, dia ada share lah dia punya beberapa hasil-hasil lukisan. So menurut dia ada share juga. Dia bagi tahu ini merupakan hasil kolaborasi dia dengan Sony Pictures Malaysia. And then actually Sony Pictures minta dengan dia last month, tak silap saya kan, last month dia minta boleh tak nak tolong buatkan batik untuk promosikan filem Venom ni. So dia buat and then yang menariknya sebenarnya Arif ni dia cerita dekat satu interview macam mana dia dapat inspirasi untuk hasilkan batik ni adalah salah satunya adalah menggunakan kain batik isteri beliau. Nampak tak? Dia cakap ini menurut cerita dia. Dia cakap dia macam ponggah-ponggah almari, dia keluarkan kain batik isteri dia. Lepas tu dia refer lah dekat situ. Dia jadikan inspirasi untuk dia lukis. And then dia ada refer juga dekat penghasilan batik-batik daripada 13 negara. Dan kita faham batik Malaysia coraknya adalah lebih kepada floral. Kan? Dia tidak ada berunsur binatang dan sebagainya. Saya rasa itulah bezanya ya. Kalau dilihat batik Malaysia dan Indonesia. Komposisi dia pun berbeza sikit. Dan kita ada kepala kain, badan kain dan sebagainya. Adalah kalau ikut batik Pantai Timur kan, dia ada komposisi dia sendiri dan jenis bunga yang digunakan pun memang berbeza lah. Sebab kita punya motif, bunga motif yang tersendiri. Kita ada rebung. Ada pucuk rebung. Lepas tu yang even motif dia pun ada 7 main floral punya motif lah yang kita guna pakai. Dan favorite saya bunga babu, daun Siti Fatimah. Dan saya selalu akan adapt dalam pembikinan komposisi subjek. Dalam kalau tengok Venom tu, kalau kita tengok dalam kat tengkuk dia ke apa ke, akan ada 7 bunga yang saya suka tu saya akan masukkan untuk membentuk muka Venom tu sendiri. Itu consider identity jugalah, identity Arif juga dalam. Lukisan saya banyak macam jenis doodle dan saya akan komposkan menjadi satu subjek dalam lukisan tu lah. Biasa kalau kita cakap pasal batik ni, dia memang tak lari lah daripada Malaysia dengan Indonesia kan. Walaupun kedua-dua negara ni kan selalu bertelagah kan dalam media sosial kan. Tapi hakikatnya sebenarnya jiwa mereka ni sama lah. Boleh dikatakan macam tu lah. Sebab kalau apa-apa jadi kat Malaysia pun kita akan nampak lah Indonesia memang akan bangkit. Dan if something happen to Indonesia jugalah kan, Malaysia pun akan bangkit sebab darah kita ni, darah bangsa Melayu ni memang sama. Dan sejarah kita ni pun memang sangat dekat. Sehingga kan kita punya batik pun boleh jadi hasil seni kraft tangan yang sangat penting dalam kedua-dua negara. Dia beza tak di antara batik Malaysia dengan batik Indonesia? Sebenarnya kita boleh nampak beza lah. Kalau orang yang dah biasa jual batik, orang yang dah biasa pakai baju batik, dia tahu yang sebenarnya ada perbezaan di antara batik Indonesia dan Malaysia. Kalau yang kita boleh nampak dari sudut perbezaannya mungkin daripada sudut corak ataupun motif. Biasanya kalau orang yang biasa buat batik ni akan sebut motif lah. Sebab bila diorang buat corak, motif apa yang diorang guna. Contohnya kalau batik Malaysia ni, dia punya motif lebih kepada mesra alam. Contohnya corak dia tu corak flora fauna. Kalau fauna sekalipun dia macam orang kata terhad lah, tak semua boleh guna. Contohnya macam hanya kepada unggas, kepada hidupan akuatik. Dan kalau dia punya motif tu figura macam manusia, sebenarnya tak boleh. Maksudnya diorang tak dibenarkan untuk buat motif figura, melainkan benda tu untuk diframekan. Dan selain daripada itu, batik Malaysia ni dia punya corak dia adalah lebih simple daripada batik Indonesia. Manakala batik Indonesia ni pula dia lebih kepada sifat individual. Maksudnya dia corak dia tu bergantung ke atas dia punya
pengaruh lah, sama ada corak berasaskan agama ataupun corak berasaskan tempat ataupun etnik. Jadi kalau nak kata unsur kepada motif dekat Indonesia ni punya batik adalah tidak terhad. Maksudnya memang lagi banyak lah, lagi pelbagai lah dia punya corak. Okey, dan yang kedua perbezaan yang kita boleh nampak adalah dari segi warna. Kalau batik Malaysia, warna dia warna yang terang, warna yang cerah, dan biasanya dia cenderung untuk gunakan warna macam merah muda, warna hijau, warna ungu, warna yang terang-terang. Kita boleh nampak lah perbezaan antara batik Malaysia dengan Indonesia ni. Dia berbeza dengan batik Indonesia. Indonesia ni warna dia macam lebih kepada gelap-gelap, dan base dia tu macam banyak warna coklat, warna hitam, warna emas. Jadi kita boleh nampak lah perbezaan di antara keduanya, antara corak dan juga warna. Dalam kolaborasi ini, Arif Rafhan berhasil menciptakan sebuah poster promosi yang menggabungkan motif batik dengan karakter Venom, tokoh ikonik dari Marvel. Batik yang digunakan memiliki ciri khas Malaysia, dengan pola flora dan fauna yang tampil memukau, mencerminkan kreativitas dan kebanggaan terhadap budaya lokal. Inspirasi ini lahir dari keberagaman batik yang dimiliki Malaysia, termasuk pengaruh batik dari ke-13 negara bagian yang ada. Arif bahkan mengambil inspirasi dari koleksi pribadi milik istrinya, menggabungkan elemen-elemen tradisional dengan sentuhan modern yang berani dan kreatif. Proses penciptaan karya ini tentu bukan hal yang mudah. Arif menghadapi tantangan besar dalam menyelaraskan keunikan motif batik dengan karakter Venom yang terkenal dengan kesan garang dan futuristik. Namun, melalui pendekatan kreatif dan pemahaman mendalam terhadap seni batik, ia berhasil menciptakan karya yang tidak hanya menarik perhatian, tetapi juga mengundang decak kagum dari berbagai kalangan. Hal ini menunjukkan bahwa seni tradisional seperti batik tidak hanya relevan di lingkup lokal, tetapi juga memiliki potensi untuk mendunia, membawa nilai-nilai budaya kita ke hadapan masyarakat global. Karya Arif ini juga menjadi bukti nyata bahwa dengan inovasi, budaya tradisional dapat tetap hidup dan berkembang di tengah era modern. Penggunaan batik dalam konteks promosi film ini memberikan nuansa segar dan berbeda dari biasanya, di mana seni visual dan budaya pop dapat bersinergi untuk menciptakan sesuatu yang luar biasa. Inilah contoh nyata bagaimana kreativitas dan inovasi dapat mengangkat kekayaan budaya kita ke tingkat yang lebih tinggi. Sebagai bangsa, kita harus mampu melihat pencapaian seperti ini sebagai inspirasi, bukan sebagai ajang untuk berdebat atau bertengkar. Justru, dengan adanya kolaborasi yang melibatkan elemen budaya tradisional seperti batik, kita bisa belajar bagaimana seni dan budaya kita dapat diadaptasi dan diterima di tingkat internasional. Ini adalah momen untuk merayakan kekayaan budaya yang kita miliki dan saling mendukung satu sama lain untuk terus berkembang dan berinovasi. Teman-teman, mari kita jadikan karya Arif Rafhan ini sebagai contoh bahwa budaya kita, baik dari Malaysia maupun Indonesia, memiliki potensi besar untuk mendunia. Bukan untuk diperdebatkan, melainkan untuk diapresiasi dan dikembangkan lebih lanjut. Semoga karya-karya seperti ini dapat terus menginspirasi kita semua untuk berkreasi, berinovasi, dan menjadikan budaya kita sebagai bagian penting dari identitas di mata dunia. Jadi, terus dukung karya anak bangsa dan jangan lupa untuk selalu mengambil pelajaran dari hal-hal positif yang bisa kita aplikasikan di kehidupan sehari-hari. Semoga kita semua bisa terus berkembang dan membawa nama baik negara kita di kancah internasional. Sampai di sini dulu pembahasan kita hari ini. Terima kasih telah menonton. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini untuk lebih banyak konten inspiratif lainnya. Saya, Ria Oktorina, pamit, dan sampai jumpa di video berikutnya. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.